Dili. Hagis dun. Are, dili. Yan. Hagis. Dili. Isa pa. Sige, kayo mo naman. Nakamato ka. Isa pa, kakunti. Bigi. Yan lang. Dili, tutoy, dili. Re. Okay. Dili. Lagi. Siapa? Lagi. Are, dia wadak nipot. Lagyan. Are. Lagi pa. Siapa? Are, lagi. Oh, may egg. Wah, waduh, lumilagay. Ayan, itcha na eh. Tama na, tutoy, tama na. Okay na. Tama na. Ay, ilagay ng dini. Okay. Lagi. Oh, lagi tu. Ini sali ni. Galing. Awa, meron pa pala isa. Isa pa. Teka. Are. Dili. Okay, dabis kinay, dabis game pa inay. Tama na. Okay, tama na. Dari painumin na. Ate painumin. Tapos na painumin natin, painumin. Ay, bigay. Babet. Eh. Ilagay na doon, ilagay. Ate painumin. Yan. Hoy, punta kayo na, sabihin mo kayo. Hi, kinay. Hi. Dabis. Diya kayo na eh. Yan. Ikaw magpinom. Doon. Oh, hawak. Hawak eh. Tay. Aray, lagi. Yan. Okay. Hawak eh. Din sa kabila, dala din. Bigyan rin. Lagi. Up, yeah.
Tis, bila. Are. Lagi. Lagi. Oh, okay. Sabi tabis. Okay. Tis, kabila naman. Are. Lagi. Lagi. Marunong na. Okay. Diri pisa. Diri. Takbo diri. Nakapainom na yun. Oh, dala ka na doon ng manok. Ay, uwi na si Bebe. Kasama na. Ha? Kasama na si Bebe. Oo. Tama na. Pwede 2 minutes pala. Painom ng manok tayo. Ha? Tayo na.